gwerthfarogi dy fod am un dydd yn aderyn prysur, ia, aderyn sy'n rhydd. Os oes pobl yn cysgu, rhaid ei deffro nhw. Felly bloeddiad i coc-a-doodle-doo! Agor dy adain, cwyd dy ben, cael hedfan y niwch ac y niwch i'r nen. Sbonc, sbonc, cnoc, cnoc. Ymestyn dy wddw byddi nofio toc. Dwed, helo, helwen! Yn aplymia fel dridwen. Cer lan a lawr, tro a thro yn awr. Crafad y draed ar ddaear yr ardd. Dalia bry blasus yn dy big fawr hardd. Saf yn dal ar un goes, nid dwy. Dwed, glwc, glwc, a dodwy wy. Dalia neidr droellog, dan dy adain bliog. Cana fel y gog. Pwdlw, pwdla, tweet, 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 tweet. Kit, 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 kit. Dawnsio fel pengwyn drwy'r eira. Rhed fel estris, rheda, rheda. Broliad y gwt a siglad y blu. Nawr cwtsian dy nyth gyda'r cwmni cyd. Am dderyn prysur fues ti, y deryn doniolaf a welais i. Dechreuais dy dydd a coc-a-doodle-doo!